Samehe, Madame la Gouverneure, nge kidogo heza mbapvi yo voix, ouais, nasi. Ouais, ouais. Attention, donc, signal ya, hein. Comme ça, je sais qu'elle n'a pas mal signé ça, voilà. Ah, non, c'est bon. Kama bref. Ah, kama bref, bon. Surtout ndani na mdécidé zo ambayo ya keke. Ah, basi, nzima ya fanya ze question basi. Namfanye nyinyi. ORTC. Namfanye nyinyi, on n'a pas besoin. Muhafidhu, baanda wa msanya, usiku wa leo yinu ye Ngazidja no ma autorités étatiques, ridjwandza ridjuwe holiho ndo mndzo wakaobalia namnadje ndo djisio, risala hindri ndo wadjwandza upveshe Wakomori. Yo, harumwa dunia, mahala yontsi pia harumwa dunia ngwasherehiyo siku yahe ze haki za wandruwashe. Awe gouvernorat Ngazidja itayarisha mahafala mendji, randzi ye colloque yakaya hula Foyer des Femmes, ridja harumwa ye twarabu masihu, rifanya ye course, ne ze thématiques zindji, rabuwa ze stand hula Moroni Maluzini. Ridja tsena, rileo, rikaudja dje ribaye kirasmi ze hazi, ripara wanadamu wontsi pia, no wandruwashe, no wandru waume, wadje dje risherehi pvwadzima usiku mtukufu unu. Au-delà ukaya leo usiku mtukufu wa wandruwashe ze haki, ritanabahishe tsena rionese ukao, ehele mwanamshe mkomori yapvwangao, hapvwangao harumwa ze nau zontsi zahe maesha, hapvwangao harumwa upande wahe mdrumshe ikao ngena mali yahahe, ngufanyo biashara yahahe, ye mwinyi, ya maendeleo, ze pande zontsi pia mwanamshe mkomori nge usoni, hatrenia usoni, harumwa ze hazi za sirikali, harumwa unono, harumwa malezi, harumwa ze ndrongoo zontsi pia, leo ridja ha handani, harumwa tarehi ya Komori na mwanamshe ikao hadja havotiwa, muhafidhu wahe lesiwa, tsi ba nde lesiwa, sha nde lesiwa kuu lahe masiwa. Ikao ndo pvale yo tsi ndrongoo nyambo, yo ndrongoo nkuu, ndrongoo nkuu izidisha ufahari wahe mwanamshe mkomori. Pvanu ngapvo ze haki zahe mdrumshe zitsahwao. Ibo Mngu hayipvendza ridjuha rihundru na haki ikao, zo mashauri randzi dunia yaumba ukaya mwanamshe mkomori yo hapvatiwa haku, no, nele daho lahahe. Ula mdzadze wahe na mbaba wahe, bo Mngu hayipvendza no wadjomba hasontsi pia, ridjuha rizihundru. Izo ndrongoo ikao, ngapvo wananyasi wahe le bara, nano wahe dunia kwatsina zo. Kaya mwanamshe udjuwa urithi, mwanamshe lewe nde mwinyi le daho, mwanamshe nde mwinyi ulezi, izo zontsi pia zisongeza zinika mwanamshe daraja tsa ila na ukaya. Leo mwanamshe nde soma, hundru diplôme sawa na mdrume, mshahara utsoka sawa. Iyo nkodo ikao wakati rilo no Farantsa yapvo ngwawanoni yo mwanamshe yalipvwa sawa na mdrume, hauka wafanya misomo ya sawa, ngwaona diplôme za sawa, wende likoli za sawa, izo kazisi. Na sisi ridjuha randze za manga sinizo. Haya, mwanamshe mkomori ya udjuwa voti randzi hale, ngapvo ntsi ikao, ikao wazihundru nyumeni, ka mwanamshe yadjuwa ya voti. Nga mwanamshe, pvanu ngapvo ndrongoo ikao ngasi ritrende ya mbapvi, owalio, tsi mbapvi ritrende. Leo wandru wamba usawa, usawa, afikiri kaya usawa wa dhwamana, wahe mdrume na mdrumshe, ngawendao na wendelea usoni, ndo, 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 ndo. Ngarihimidiao Mwenyezi Mungu na ushukuria, ili yarendjeze za sababu, Mngu hayipvendza kazidjaziya yapvo, ngarembo saya, na za sa ridjerendjeze. Yo liho nde mada ya ringo mwaha, funvu hindri ndo mdjo litsanga. Funvu hindri ndo litsanga. Ilo funvu ndo tsanga. Wakomori ngwadjo tsanga. Wandru wa tsanga, nano wandru waume. Ukaya ngaridjuwa ukaya inu daula ya mdrume na mdrumshe, lazima risanganyihe pvwadzima, pvwariwe pvwadzima. Riunde ntsi yahatru, yapvo bo Mngu hayipvendza ngarendao, hususwan, ze ndrongoo zidjoka za handani za uka zitwa ndziani, nde mahakama yaho wandru ikao, ngwapvirao rendwa na watiti we warenga daziyo, we wamenye maesha hawo. Wao ndo ko ngarisahao ye daula, nane mahakama, wayepvitse e hukuma ya lazimu wandru wanu. Étant donné le thème retenu cette année, qu'avez-vous à contribuer, étant donné que vous êtes la première gouverneur élue ? Nous allons contribuer à l'émancipation encore plus des femmes, à l'avancée des femmes et avoir plusieurs facteurs qui sont en jeu et qui je pense que par la force des choses, la femme peut encore s'approprier et affranchir les obstacles comme elle a toujours fait et aller encore plus de l'avant, encore plus haut, encore plus de performance. Nous savons que la femme comorienne, notamment, ce que je salue beaucoup, c'est que la femme comorienne, depuis la nuit des temps, a toujours bénéficié d'une protection par rapport à sa famille, par rapport aux institutions. La femme a toujours été protégée au sein même de la famille. Donc, les questions d'éducation, concernant la succession, concernant la protection des enfants, ainsi que les institutions qui fait que la femme comorienne a diplôme égal avec l'homme, le salaire est le même, chose qui n'est pas tout à fait acceptée partout dans le monde. Il y a des pays plus riches que nous, plus développés que nous, qui sont dans ce combat des femmes comme nous, se battent pour avoir le même salaire que l'homme, alors qu'ils ont fait les mêmes études, qu'ils ont étudié dans les mêmes universités, ils ont fait les mêmes parcours, sauf que comme c'est une femme, c'est pas le même salaire. Alors que la femme comorienne a toujours eu le même salaire, à diplôme égal, salaire égal. Et nous avons eu le droit de vote depuis longtemps, puisqu'il y a des pays qui ont récemment eu le droit de vote, la femme a eu le droit d'aller voter. Donc il y a quand même beaucoup d'avancées par rapport à d'autres pays. Nous sommes un peu, on peut être fiers que nous sommes quand même en avance par rapport à d'autres. Aujourd'hui, nous avons quatre candidats, quatre élues femmes députées. Alors que nous avons vu, dans les années que nous venons de traverser, il n'y avait qu'une seule femme. Donc, c'est qu'il y a eu quand même une avancée. Et petit à petit, nous allons encore avancer et encore aller de l'avant et encore plus haut, encore plus. Et je souhaite à toutes les femmes de rester toujours unies, toujours solidaires, parce que la vie n'est pas facile et si on ne s'accroche pas les unes aux autres, si on ne tend pas la main à la femme qui est assise pour la mettre debout et qu'on puisse faire le chemin ensemble, ça risque d'être difficile.